Selamat pagi kawan-kawan, sahabat-sahabat sekalian. Mari saya tengok tepukan gemuruh dari anda semua. Selamat Woo! pagi. Okey, host. Saya boleh minta tolong sikit tidak? Saya ada satu boleh, lagi boleh. account, Saya perlu kamu activate saya punya itu Zoom menjadi ini co-host. Supaya saya dapat share screen. Jadi di sini salam sekalian. Sangat gembira saya dapat kembali ke sini. Untuk buat sharing kepada kawan-kawan sekalian. Jadi, apakah topik saya? Mengapa saya topik panggil ini, uh, kita cakap, I was wrong. Saya sudah salah. Apakah yang saya salah sebenarnya? Jadi, saya start screen dulu. Kasih saya sekejap. Okay. Thank you very much, host. Okay. Jadi, actually... Sekejap, ha. okay. Saya saya mau tanya kawan-kawan sekalian. Selamat pagi, selamat pagi. Saya tengok banyak kawan greet saya terima kasih semua-semua. Jadi, saya mau tanya. Saya mau tanya kawan-kawan sekalian. Kamu kamu tengok ini gambar. Ini gambar, ini gambar saya. Kamu rasa apakah pekerjaan saya? Dari based on ini gambar. Kawan-kawan tolong taip bawah komen kasih saya tengok. Dari gambar ini, apakah kamu rasa saya punya bisnes, saya punya pekerjaan. Gambar macam Along. <laughs> Wah, wow, this is the best I have ever heard. <laughs> apa lagi? Apa lagi? Ini macam kubo eh, tidak patut. Ini pakaian macam kubo, macam model, pramugara, pilot, jeku, salesman, top speaker. Wah, I see a lot of comment. Terima kasih banyak banyak. Sebenarnya saya bukan jeku, saya pun bukan businessman. Saya pun bukan ini apa itu CEO, manager pensyarah, bukan. Bukan salah semua. Property pun bukan, marketing pun bukan. Sebenarnya saya bawa orang melancong. Saya dari agensi pelancongan. Tapi kita punya agensi ada pelik sikit. Ah, ada pelik sikit. Mengapa pelik? Sebab kita punya agensi pelancongan bawa orang pergi satu taman yang sangat cantik sekali. Yang banyak orang pergi tidak pandai keluar lagi. Ah, kita punya ini pelancongan hanya bawa orang check in, dia ada check out. <laughs> Mengapa ada check in, dia ada check out? Sebab banyak orang tadi sudah guess betul lah. Actually, kita ialah kubur. Betul, saya dulu kerja kubur. Masa itu saya umur baru 24 tahun. Mengapa satu orang yang muda sekali 24 tahun pergi buat kerja kubur? Mengapa? Ya, banyak orang bawa cakap sudah. Pergi dia ada kembali. One way ticket. <laughs> Jadi, mengapa? Kawan-kawan sekalian, kamu rasa mengapa satu orang muda tahun 24 saja pergi kerja kubur? Kan pelik kan? sebenarnya betul banyak orang di bawah cakap cari duit betul tidak salah memang betul kamu punya cakap cakap jujur saya memang pergi cari duit tapi kan pelik kan mengapa ini banyak kerja tidak mau cari pergi cari kubur apa tidak ada kerja lagi ah tidak sekolah betul betul sebenarnya masa saya umur 19, saya lebih miang lah. Jangan marah, jangan marah. <laughs> saya cakap jujur saja. Saya lebih miang. Mengapa? Saya umur 19, saya sudah jadi bapa. Ah, jadi saya memang miang. <laughs> Tapi masa itu sudah jadi bapa terpaksa lah jadi kerja kan. Terpaksa lah beban ini, uh, angka ini beban memang mau jadi Break uh, breadwinner kan. Jadi terpaksa lah kerja. Tapi masa saya tahun 19, masa itu tahun 1999. 1999, actually, ekonomi sangat meleset. Kalau kawan-kawan ingat, 1997, ekonomi meleset tapi after quake ialah 1998-1999. Jadi, actually, ekonomi lagi meleset tahun 1999. Jadi, masa itu, saya cari kerja, tidak sekolah, tidak ada qualification. Jadi hanyalah boleh jadi ini uh, macam uh, di belakang lori hantar barang saja. Saya bukan pandu lori. Saya di belakang lori hantar barang, angkat barang saja. Tapi uh, terima kasih banyak orang cakap ini, uh, at least ini kita ada usaha kan, betul-betul, tidak salah. Tapi masa itu betul-betul tiada kerja lain kawan-kawan sekalian, bolehkah kamu komen di bawah? Kamu rasa tahun 1999, kita kalau kerja hantar barang, berapa gaji boleh untung? Kawan-kawan, tolong -kawan komen di bawah. Kasih saya tahu. Kamu rasa tahun 1999, berapa gaji boleh untung? 900? Tidak patut. Ini macam tinggi. 1,000 pun ada. 500. Cukup makan. 605. Betul. Ada satu orang type 400. Betul. Tidak salah. Masa itu saya kaji hanya RM400 sebulan. Jadi kawan-kawan, saya tanya kamu, kamu rasa RM400 kalau beli ini susu tepung, beli pampers, lebih kurang sudah kan? Betul tidak? RM400. Jadi itu apa macam? Terpaksa lah cari part time kan? Jadi uh, ini kerja hantar barang, pukul 8 start, pukul 5 habis. Jadi pukul 4 pagi saya terpaksa pergi lagi satu kedai hantar cold storage. Hantar ikan, hantar daging pukul 4 sampai pukul 6. Jadi saya cepat-cepat pergi ini store sana tidur, tidur sekejap. Kemudian pukul 8 hantar barang. Hantar ini uh, sardin, hantar kicap, hantar telur masin, hantar ini sayur masin, terpaksa lah angkat saja, angkat saja. Kemudian masih tidak cukup sebab mau bayar insurans, mau beli ini itu minyak, motor pun mau pakai minyak kan. bini pun mau makan kan. Mana cukup? Terpaksa lah cari lagi. Jadi saya saya fikir saja, ayah, senanglah. Asal saya rajin, asal saya perlu makan, saya kerja sajalah. Saya rajin memang cukuplah. Jadi waktu malam saya pergi lagi satu kedai. Itu kedai tidak sama sudah. Ini kedai ialah kita Chinese panggil funeral parlor. Jadi ini funeral parlor untuk orang macam buat upacara bila satu orang meninggal dunia. Jadi di masa itu upacara mereka akan perlukan orang buat macam kerja remeh temeh macam tolong sapu, tolong angkat mayat, tolong itu cleaning mayat, semua saya buat. Apa saja asal ada duit, saya tidak peduli. Saya hentam saja. Kemudian, believe it or not, banyak orang di tepi saya cakap saya banyak orang cakap saya belum belum make makeup mayat. <laughs> Tapi banyak orang cakap saya, eh Dennis, ayah, you ini macam buat, you rajin betul, betul rajin bagus, tidak salah. Tapi actually you have to choose right and then work hard. Bukan work hard saja. Jadi saya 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 dengar saja lah kan, dengar saja. Kita dapat rasa. Saya saya akan rasa dia cakap betul. Tapi saya tidak motivate enough to really change. And then walaupun saya percaya yang mereka cakap, actually you have to choose right and move do, do it smart and do it hard lah. Tapi saya ingat dia apa lah? Saya rajin saja. Rajin memang kan sekolah cakap asal kita rajin, asal kita usaha, kita akan dapat ganjaran, akan dapat rezeki. Kan kita sekolah belajar ini macam. Tapi at the end I found out itu orang salesman yang jual keranda. Orang salesman yang jual keranda dia pakai mulut, dia cakap saja. Dia dapat RM500. Saya angkat ke, itu uh, keranda, angkat mayat, buat kerja kotor-kotor. Saya usaha banyak kerja. Banyak masa saya invest. Saya tidak ada masa balik rumah tengok saya punya anak saya punya bini. Selalu saja saya kerja, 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 kerja. Saturday kerja, Sunday kerja, every day kerja. Tapi, at the end, saya hanya dapat RM50 satu kali pergi angkat ke ini. Uh, macam tolong angkat keranda, tolong ini kita kelini mayat. Hanya RM50. Tapi orang yang jual itu kubo eh, jual itu keranda, dia pakai mulut. Pakai mulut cakap saja. RM500 komisen dia. Saya fikir, eh, kan saya bodoh ini macam kan saya bodoh jadi saya rasa ini macam eh, kalau continue ini macam mana saya dapat untung lebih banyak untuk a better life kan jadi saya cubalah saya cuba saya pergi cari ini kedai uh, keranda punya bos saya cakap dia bos bos ini macam saya pun ada minat mau jual ini keranda saya mau cuba cuba untung lebih sikit bolehkah saya tanya dia dia cakap boleh, kamu cuba sajalah. Jadi, tahun 90-an, kawan-kawan, kan itu dulu kita memang popular ini name card kan? Jadi, saya pergi, masa itu mana ada WhatsApp, mana ada macam uh, saya add your contact, mana ada ini macam. Jadi, masa itu saya pergi uh, ini, print ini name card lah. Saya pergi print ini name card, kemudian saya ingat saya hanya perlu kasih ningkap sama orang, orang akan beli keranda. And then lagi lucu, saya cepikil kalau saya nengkap simpan saya dompet, kan lama buang masa. Saya mau korek dompet ini macam ah ha, mau korek-korek ah ha, berapa lama itu. Ah ha, kemudian mau buka dompet, mau cari nengkap baru dapat kasih orang kan. Kan lama ini macam kan. Jadi saya fikir kalau ini name card semua saya simpan dalam poket saya saja, kocek saya. Saya asal saya nampak orang datang ini funeral parlor, saya kasih keluar nempa cepat kan dari saku saya pop keluar jadi saya memang terus kasih orang eh bos bos uh, saya pun ada jual kubur saya pun ada jual keranda kalau kamu perlu kamu cari saya I tell you oh. saya mampus kena orang marah you tahu kah <laughs> sebab dia ada orang aja saya saya betul betul mampus kena orang marah apa you cakap mau beli keranda cari saya you you mau saya mati kah <laughs> Kan kena marah, betul-betul mampus. Jadi masa itu, saya learn kan. Saya learn along the way, ini orang dekat Nirvana Memorial Park. Kalau orang Malaysia, memang tahu apa ialah Nirvana Memorial Park. Jadi masa itu, saya pun masuk ini Nirvana Memorial Park. Saya masih sangat rajin. Saya betul-betul invest sangat, sangat banyak masa. Saya satu hari kerja, I'm not kidding, at least 15 to 16 hour a day saya hentam saja. Saya ingat tiapa. Saya muda. Saya boleh pakai saya punya energi. Saya kuat. Saya cuba jadi buat sales. Saya cuba apa saja saya hentam. Tapi, I betul-betul penat. I cakap jujur. I betul-betul penat. Sampai saya balik rumah, memang terus blackout. Terus pingsan saja. Jadi, slowly saya change. Slowly saya change, saya cuba ini buat sales. I try to learn. Saya tanya orang yang betul-betul pandai. Kan jadi kalau kamu sudah datang sini dengar ini kangen. Kalau kangen is exciting for you. You mau buat kangen, janganlah kamu tanya orang yang jual lain barang. Memang kamu tanya sifu noli, sifu cahit, sifu-sifu yang sudah pandai di kangen sini. Banyak sifu dalam KPS ini yang pandai. Bukan tanya orang lain. Jadi I was really long. Saya saya tidak mau tanya, mulut saya tutup. Saya tidak berani tanya. I was really long wrong. Until saya mula tanya, I learned that oh really. Dari pakai saya punya badan, saya pakai mulut lagi bagus. Then slowly saya belajar, belajar, belajar. Kemudian saya start to learn. Start to ask and learn and then slowly I become the top service director ini mana, saya punya ini uh, trofi banyak sampai saya tidak tahu mau simpan mana uh, kalau dapat recycle toka duit kamu introduce saya ini trofi saya sudah banyak saya tidak tahu mau buat apa sudah <laughs> di sini bukan mau sombong bukan mau lawa saya hanya mau beritahu kawan-kawan ki -kawan, okay, saya salah mengapa mula-mula saya cari makan mula-mula saya terpaksa mau kasih hidup saya family saya pakai badan betul. Itu betul. Tapi along the way, kita mau tukar. Jadi, I learn that, I ingat saya hanya rajin kerja untuk dapatkan pendapatan yang saya idamkan. Actually, bukan. Rajin mau rajin. Tapi, di sini kawan-kawan saya mau tanya. Saya believe di sini berapa ratus orang yang datang Jum hari ini. Kamu tidak rajin, meh? Kamu pun sangat rajin. Tiap-tiap hari kamu awal bangun, pergi office, pergi kilang, pergi mana, kamu pun sangat rajin. Tapi mengapa kita begitu rajin, kita tidak dapat pendapatan yang kita mau. Jadi, choose right is more important than just working hard. Rajin tidak salah. Tapi kalau you tidak choose right, and then you didn't ask the right person, I tell you, sampai 70 tahun kita umur kita rajin pun sama saja. Kan kita pun nampak banyak orang di sekeliling kita. Dia orang pun sangat rajin. Umur 60 lebih, 70 lebih masih kerja. Bukan dia orang tidak rajin. Jadi rajin betul. Tapi kalau kita rajin, kita tidak choose right. And then kita tidak ada macam uh, what do you call that? Uh, pergi pergi belajar dari orang yang betul. Ask the right person. I tell you, I was so wrong. Saya tutup mulut, tidak berani tanya orang yang berjaya di industri saya. And then saya ingat rajin saja. Rajin saya memang dapat saya punya usaha akan dapat rezeki yang saya mau. Bukan itu macam punya. And then what happen? Someone introduce me pergi dengar ini Kanggen. Dia orang buat demo, dia orang explain, tapi to be honest, saya tidak minat saya tidak minat. Saya mengapa tidak minat? Sebab I was being successful at Nirvana. Saya rasa sombong sudah. <laughs> saya lawa sudah. Saya rasa, eh hey, jangan cakap sama saya. Saya sudah bagus. Tidak payah ini. Tidak payah kanggen. Saya sudah untung duit dekat Nirvana. Tidak payah saya perlu kanggen. Lagi saya rasa ini kanggen jual mesin air. Dia mau suruh saya jadi tukang pipe kah? Saya tidak mau jadi tukang pipe. Saya pakai kot. Saya smart-smart lawa-lawa. Saya mana mau pergi ini kangen. Apa ini kangen. And then saya pun rasa saya saya healthy kan? Saya healthy. Mana apa hal saya perlu kangen. Tidak payah kangen. Eh, hey, jangan-jangan saya tidak mau. Tidak minat saya. Langsung saya tidak mau dengar. Tapi, unfortunately, malang memang tidak berbau. Saya betul-betul tidak percaya saya punya anak akan didiagnos kanser. Saya betul betul tidak percaya. Saya mau tanya di sini berapa ratus orang memang di sini pun ada orang ialah ibu bapa kan? Kalau kamu ialah ibu bapa, akankah kamu buat apa saja walaupun walaupun tukar kita sendiri punya nyawa untuk selamatkan kamu punya anak? Betul tidak, kawan-kawan? Tolong komen bawah. Betul tidak? Jadi, masa itu, ini doktor cakap saya, dia dekat, ini tumor dekat tengah-tengah uh, ini otak. Jadi, tengah otak ini risiko untuk bedah sangat tinggi. Bukan tidak dapat bedah, dapat. Tapi risiko tinggi. Jadi, dia terus suggest kemo saja. Tapi, As you all know, saya ialah service director dekat Kubo. Saya 100% yakin cakap sama kawan-kawan di Zoom ini. Saya tiap-tiap kali tengok kawan-kawan, klien, customer kita di Nirvana yang kena kanser, pergi buat kemo, lagi cepat hantar pergi Nirvana. Walaupun yang kena itu kanser tidak pergi kimo akhirnya pun meninggal dunia tapi 16 tahun saya di industri itu mata saya nampak orang yang tidak pergi kimo dia boleh hidup 4 sampai 6 tahun lebih dari yang pergi kimo walaupun akhirnya meninggal jadi saya tanya kawan-kawan kalau kamu di posisi saya akankah kamu Kasih kamu punya anak pergi kemo. I leave this question for you. Tapi, I decided against it. Sebab saya nampak ini pergi kemo saya punya customer dekat di mana lagi cepat mati. Saya tidak mahu. Saya tidak mahu. Lakili saya saya uh, itu uh, kita jumpa ini apa panggil itu uh, American Anti Cancer and then uh, follow ini uh, protokol lah. Jadi saya betul-betul ingat. Salah saya salah lagi. Ayo saya banyak hal salah kan. <laughs> saya salah lagi. Saya ingat saya kebau. Saya ingat tidak payah buat penjagaan kesihatan. Saya ingat tiada barang yang malang akan berlaku, berlaku kepada saya. Saya betul-betul ingat itu macam. Sebab masa itu I was doing very good. Mana saya mau dengar lain. Actually jangan. Bila kawan-kawan sharing ini kangen dengan kamu, keep an open mind. Don't repeat my mistake. Betul, kita China ada satu um, itu ungkapan. Itu kita cakap uh, failure is the mother of uh, success. I tell you no, no salah. Learning and changing from your failure is the mother of success. Jadi luckily saya punya kawan atau persis cakap ini kangen sama saya, bawa saya pergi jumpa American anti cancer. Saya punya anak was totally healed. Saya punya anak was totally healed. Betul betul saya sangat berterima kasih dengan orang yang introduce kangen. And then saya pun terima kasih ini Mr Oshiro dia di mana dia membawa ini kangen ke seluruh dunia menolong banyak banyak orang yang susah dari dia orang punya pesak kesakitan And then, tolong orang yang susah dari dia orang punya, uh, kita cakap ekonomi yang tidak bagus. Jadi, I myself, I myself was also uh, benefited from kangen. Saya punya hair loss improve. I was so shocked. What happened? Actually, masa itu, saya tengok itu, kan kita minum kangen. Kalau kawan-kawan yang baru belum tahu, nanti you tanya, you punya orang yang bawa kamu masuk ini, jump. Kan kita minum air kangen atas keluar air kangen bawah keluar ini beauty water. Saya tengok, ih kok baju ini air. Jadi saya bawa itu itu satu tong, satu body. Saya kasih simpan itu beauty water tiap-tiap hari saya pakai dia mandi. Eh, apa saya punya ini hair loss improve? Wah, saya betul-betul shock. Saya betul-betul shock. Jadi, saya masa itu, saya punya introducer, dia cakap, Ayah, Kasih introduce kawan lah. You kan sudah percaya ini mesin bagus. Ayah saya tidak mau lah malu. Oh saya orang pakai kot. Oh saya orang atas. Ha mana saya mau introduce ini kangen. Nanti orang ingat saya pelam tukang pipe. Ih mana saya mau. Tapi nasib dia orang persis. Nasib dia orang persis. Dia orang asyik bawa saya tengok, Ah uh, bawa suruh buat event, suruh saya bawa orang pergi event. Jadi saya cubalah. Saya cubalah ha. Uh, dia cakap, "Ya dia apalah. You untung balik mesin cukup sudahlah." Ah uh, okeylah okeylah. Untung balik mesin not bad lah ha. lah Okeylah okeylah saya introduce orang lah. Mana tahu along the way because saya ada database di di ini Nirvana sudah, saya ada saya sendiri punya Kangen base, eh Nirvana base. Saya uh, dari saya punya customer, of course bukan semua ada belilah kan. Tapi dari saya customer base, eh saya berjaya naik 6A, berjaya naik 6A tu. Di sana, something bad happen again. What happen? Saya was so good in doing sales, I don't want to recruit. I don't want to recruit. Jangan break saya recruit. Ini banyak sifu-sifu. Kan kemarin kamu orang ada masuk, sifu Ching pun cakap saya, eh recruit orang. Bawa orang sama-sama buat. Eh, tidak payahlah. Saya memang sangat lihai jual. Tidak payah. Saya hanya perlu servis bagus. Saya hanya pandai cakap ini kangen. Okey, sudah. Saya untung duit sudah cukup. Tidak payah. Tapi everybody prospect is limited kan? Tidak patut you boleh tiap-tiap hari jual. Tidak patut you boleh tiap-tiap hari pergi ini, what do you call that? Uh, sendiri pergi prospect baru. Kan kamu akan letih. And that It's what happened to me. That is what happened to me. Jadi di masa itu, saya uh, really, uh, first of all, I was wrong because I look down. Saya pandang rendah dengan Ayo uh, dan industri network marketing. Saya tidak percaya Ayo boleh tolong saya punya anak. Saya tidak percaya ini industri network marketing boleh buat. Saya tidak percaya. Tapi luckily, I was seeing money And then saya punya upline asyik bawa saya pergi uh, dengar ini talk. Jadi saya pun belajarlah. Saya pun belajar. Jadi saya ingat balik. Saya ingat balik dulu masa saya muda. Saya uh, di mana saya mau berjaya, saya pergi tanya. Saya pergi tanya orang yang uh, berjaya di dalam industri itu. Di mana saya belajar dari mereka. And then di sana baru saya tahu saya apa macam mau improve. Jadi saya fikir kalau ini macam since I betul-betul buat kangen sudah, okelah okay pergi tanya orang yang berjaya. Saya pergi New York tanya ini Romi Bedera. Saya pergi melawat dia di rumah dia. Saya pergi tanya ini Samsia. Saya pergi tanya Cynthia Briganti, Daniel Di Godfather kangen Godfather ini. And then uh, Sifu Ching. Oh saya punya upline Sifu Chua, Sifu Edward. Ini Eric Wong dari Hong Kong. Banyak-banyak saya pergi belajar. And then di sana, ini uh, Sifu Ching, Sifu Bernard bawa saya, saya lagi pergi ini uh, GoPro untuk belajar dari Eric Wore. Di sana, baru saya betul-betul faham. Saya salah lagi. Mengapa saya salah lagi? Sebab saya ingat saya hanya perlu ini macam pandai pandai cakap saja. Saya ingat saya hanya pandai prospecting saja. Saya ingat saya kasih servis bagus saja. Saya boleh buat. Tapi tidak. Lepas saya pergi belajar dari sifu-sifu ini, saya telah belajar buat tim. Jadi sangat happy sekarang saya beritahu kawan-kawan, saya telah berjaya menolong 19 orang naik 6A, 2 orang naik 6A2, 2 orang naik Dash 2. Saya betul-betul sangat gembira tolong ini kawan-kawan pun sama-sama berjaya. And then I want to share with you. I was really so wrong. Saya malas belajar cara kangen. Oh, saya ingat saya hanya servis bagus saja. Actually, kalau kamu servis bagus, dapatkah kamu punya team duplicate? Saya dapat. Saya team member dapat tidak? Tidak dapat kan? Jadi, bukan mau pakai ini macam punya cara. Later, I'll share how. So selepas saya boleh berjaya menolong banyak-banyak orang berjaya, saya rekrut orang, tolong mereka sama-sama berjaya. I gain my time freedom. Di sini di dalam jom ini banyak orang yang sangat kaya, banyak orang yang berjaya businessman. Tapi I dare challenge you, banyak businessman yang saya tahu tidak ada masa. Bini sama suami mau sama-sama pergi ini melancong kuasa susah. Suami pergi, bini stay back tolong jaga kedai. Bini ke pergi, suami stay back jaga kedai. Kan? It always happen like that. Tapi I manage to have my time freedom. Itu yang betul-betul penting. Waktu di Nirvana, I to be honest with you saya untung duit tapi saya hilang masa. Ai untung duit tapi ai hilang masa. Mengapa? Di sini, for example, kalau saya punya customer, dia punya filter bungi. Filter bungi, mau tukar filter. Dia call saya, dah bolehkah saya cakap dia saya sekarang uh, melancong? Uh, next week balik baru cari kamu. Is it okay? Atau saya online tolong order. Is it okay? Boleh settle kan? Tapi, kalau saya punya Livana, tidak boleh friend I tell you tidak boleh. Mengapa? Sebab kalau kamu jawab telefon, bolehkah kamu cakap, ah uh, Mr., Mister Mister, uh, you bapa uh, sudah mati ya? Ah? Boleh suruh dia tunggu next week ya? Ah? Next week lah, next week saya balik. Tidak boleh kan? Saya totally no time. I was so busy. Kadang-kadang baru start tidur, telefon bunyi, jalan terus. Kadang-kadang dekat kawan punya ini uh, wedding, Telefon bunyi, jalan terus. Kadang-kadang tahun baru Cina, baru duduk pertama ini saudara punya rumah, telefon bunyi, jalan lagi. I lost time freedom. Tapi di Kangen, I was I have time freedom until what happen? Masa itu dia ada pandemik lah. I managed to travel 12 country in one year. You didn't hear me wrong. I managed to travel 12 country in just one year and then i travel on business class because of kangen i, I travel of any uh on on business class because of kangen jadi and then masa itu happen uh, i uh, sebab sini kurang orang cina tapi uh, kalau kamu pernah tengok ini hong kong punya movie lah. kamu tahu lah yang orang tepi ini ialah movie star hong kong i actually uh, hire him to fly on helicopter bawa saya tengok ini Hong Kong. Sia-sia Hong Kong. I betul-betul uh, have this kind of freedom. I can cari ini Hong Kong movie star untuk bawa saya mensia Hong Kong. Can you imagine that? And then saya boleh enjoy di seluruh dunia. Di Taiwan, di China, di Jepun. I even get to stay at Marina Basin atas punya ini ini uh, bilik. And then I get and on all on the same year. I go to ini Brazil. I go to Paris. I go to ini uh, San Francisco. I go to ini ah uh, uh, apa panggil itu Spain. And then I get to spend money. I get to buy the thing that I like. And then saya boleh bawa saya punya bini pergi ini Maldives untuk celebrate dia punya birthday. Jadi and then this is my first time i have ever experience kapal selam di Maldives ada ini kapal selam kamu boleh sewa ini kapal selam pergi uh, dalam ini air untuk untuk uh, melancong lah. jadi all this i experience because kangen give me the freedom i enjoy banyak food yang pelik-pelik di dalam ini gambar kamu akan nampak siput oh, orang paris panggil escargot di, di tepi ini siput ini panggil banaka macam itu uh, macam alien itu banyak banyak putih hitam kalau kamu nampak di dalam gambar ini and then i get to experience ini kautang itu apa panggil lem, lembu punya lidah banyak pelik-pelik punya barang lah. Caviar, everything. I get to experience all this that I have never experienced before. And then I get, I, I ada ini peluang untuk visit all over the world untuk ini energy eh, punya office. Saya pernah pergi New York, punya office, Los Angeles, uh, Paris, Tokyo. Uh, ini Singapore office, Hong Kong office, Korea office, Thailand office. Um, ini Jepun punya kilang. And then I ada peluang untuk celebrate. Saya punya team naik pangkat di kilang, kangen di Jepun. And then I manage to buy the car that I like, and the car that my wife want. And then I also manage to help my team to buy the car that they want, and then paling penting, I have a new family. Saya punya keluarga baru. Kita sama-sama melancong, kita sama-sama dinner, kita sama-sama pergi tengok wayang, kita sama-sama ah -sama, uh, kita panggil itu ah uh, attending courses, kita sama-sama buat ini ah uh, itu apa roadshow kita do it together. I was so happy I get a new big family. And then kita sama-sama attend and Najib punya dinner, and Najib punya function. And then ini saya betul-betul proud. Saya sangat-sangat bangga. Saya punya team sama-sama kita buat banyak charity. Kita kasih ini uh, mesin kangen kepada charity. Kita kasih ini uh, wheelchair kepada hospital. I'm so happy kita dapat sama-sama buat ini charity. Tapi all this is because of Kangen. Because Kangen bring this to me. And then I at the end of the day I really happy to get this family. Kita sama-sama birthday. Actually because this picture is small, dalam picture ini one wow, of the picture kita sama-sama duduk tepi jalan makan durian. Duduk dekat lantai saja kita duduk tepi jalan makan makan durian betapa happy saya dapat enjoy this life with my team inilah yang buat saya betul-betul tukar pandangan so saya wasorong so kerana saya pandang rendah dengan ayo dengan ayo Kangen dan industry network marketing jadi di sini saya mau seru kawan-kawan jangan nak buat mistake yang saya buat jangan bersama saya salah. Jangan buang kamu punya masa. Sebab masa is the only thing that you cannot buy back. Berapa duit pun kamu ada pun tidak dapat buy back. So, as a conclusion, apa yang saya, apa yang kawan-kawan belajar dari kesilapan saya? Actually, buat pilihan yang betul lebih penting dari rajin sahaja. And then, pakai cara yang ringkas supaya tim kamu boleh ikut. Bukan kamu dapat saja. Jangan buat hero. Kamu dapat buat, kamu punya tim tidak dapat buat, pun tidak guna. And then, paling penting, leverage on event. Jual event. Bawa kawan-kawan kamu pergi event macam hari ini, BKBS. Dan ajar tim kamu buat yang sama. Jangan sendiri buat sendiri punya. Leverage on event. Kamu pandai cakap, tidak guna. Saya pandai cakap, tidak guna. Saya punya tim tidak dapat follow. Tidak gunakan. Jadi, kalau kita tidak pandai cakap, apa yang perlu buat? Bawalah orang pergi event. Bukan jual kangen, jual event. That is the most powerful thing. Jadi, one last mistake yang anda semua jangan buat, jangan lepas peluang keemasan ini. I repeat, Janganlah lepas peluang keemasan ini. Jadi at the end of this event please buy more ticket for next event, bring more people to come here then they will work themselves. Bukankah kamu, Bukan kamu perlu jadi trainer yang paling best? Bukan kamu perlu jadi uh, speaker yang paling best. Kamu hanya pandai jual beli beli tiket, pandai jual event bawa orang datang. That's all kecuali one day hospital tidak penuh lagi. Kecuali one day hospital tidak penuh lagi. Mungkin masa itu tidak dapat buat sudah. Tapi sekarang I guarantee you every new hospital parking semua penuh. Jadi can you imagine? I repeat, can you imagine the potential of our business. With this I end today session. Terima kasih banyak-banyak kepada wakil-wakil dari WKBS, kepada Sifu Jahi, Sifu Noli untuk menjemput saya sharing di sini hari ini. Saya harap anda semua berjaya di dalam kejayaan kangen. Goodbye.